Silence, Stability, and the Future of Open Societies. Ladies and gentlemen, in the modern world, power rarely collapses from invasion. It collapses from exposure. Over the past decade, we have witnessed two very different approaches to information control. In Russia, platforms such as YouTube, Facebook, Instagram, WhatsApp, and X have been restricted or banned outright. The rationale is clear: digital sovereignty, protection from foreign influence, national stability. In Japan, there are no such bans. The platforms remain accessible. The internet flows. The streets are calm. On the surface, it appears we are witnessing two fundamentally different systems. But let us look deeper. When the files connected to Jeffrey Epstein were released in the United States, they did more than expose a criminal network. They revealed something structural. Documentation endures, emails endure, flight logs endure, associations endure, and over time, endurance becomes accountability. The lesson was not about one individual. The lesson was about information ecosystems. Russia responded to the modern information age with prohibition. It chose insulation. Its leadership under Vladimir Putin understands that uncontrolled archives are strategic vulnerability. If exposure is the enemy, then fragmentation of the information sphere is the defense. Japan chose something subtler. Here, information is rarely banned. It is contextualized, softened, deferred. When scandals erupt abroad, reporting often emphasizes procedural uncertainty rather than structural implications. Our major institutions, including NHK, prioritize confirmation, official statements, and social stability. This is not repression. It is restraint. But restraint shapes reality just as force does. Some nations silence voices by law. Others silence them by norms. In Russia, the model is explicit. Threat begets ban. Ban begets control. And the control begets isolation. In Japan, the model is implicit. Threat begets downplaying. Downplaying begets normalization, and the normalization begets forgetting. Both systems aim at stability. Both fear disorder. But they operate from different anxieties. Russia fears exposure now. Japan fears social fracture later. And here lies the strategic question for a generation. Is harmony strengthened by postponing difficult truth, or weakened by it? History offers a cautionary tale. In the late Edo period, dissenters were not always executed. Many were reassigned, given positions without influence. They lived quietly. Their ideas faded quietly. The state remained stable until it did not. Silence can preserve order in the short term, but silence does not eliminate reality. It accumulates it. We live in an age where data is permanent and networks are global. Exposure is no longer an event. It is a probability curve. The only variable is timing. So what should a mature democracy do? First, distinguish between rumor and evidence with rigor. Second, allow scrutiny without surrendering to hysteria. Third, cultivate citizens who can tolerate discomfort without collapsing into cynicism. Transparency without responsibility becomes chaos. Stability without transparency becomes fragility. The task before us is to reconcile the two. We must ask ourselves, if a major international scandal implicated figures across borders,
would our society be institutionally prepared to investigate it, to discuss it, to withstand the tension it creates? Or would we instinctively minimize, defer, and hope the storm passes offshore? This is not a partisan question. It is a civilizational one. Because in the 21st century, sovereignty is not only territorial, it is informational. A nation that cannot confront uncomfortable truth internally will eventually face them externally, without preparation. Let me close with this thought. Democracy does not survive because it avoids scandal. It survives because it metabolizes scandal. It processes error. It observes shock. It reforms without imploding. The choice before open societies is not between order and truth. It is between brittle order and resilient order. If exposure is inevitable, then maturity is not the avoidance of revelation, but the capacity to endure it. And so the question I leave with you is this. When the next global disclosure arrives, and it will we be a society that fears transparency, or one that has trained itself to face it calmly, rigorously, and without losing its center? That answer will determine not only our media landscape, but the strength of our democracy itself. 沈黙、安定、そして開かれた社会の未来。皆様、現代において権力が崩壊する理由はもはや侵略ではありません。暴露です。この10年ほどで私たちは情報統制に関する2つの対照的なモデルを目にしてきました。一つはロシア。同国では YouTube、Facebook、Instagram、WhatsApp、そして X などの西側プラットフォームが制限、あるいは事実上排除されてきました。公式の理由は明快です。デジタル主権の確立、外国からの影響の遮断、国家の安定。一方で、日本にはそうした露骨な禁止措置はありません。プラットフォームは使えます。インターネットは流れています。社会は穏やかです。表面上、私たちはロシアとは全く異なる道を歩んでいるように見えます。しかし、本当にそうでしょうか？ジェフリー・エプスティーンに関連する文書がアメリカ合衆国で公開されたとき、明らかになったのは単なる一人の犯罪者の姿ではありませんでした。それはより構造的な事実です。メールは残る。フライトログは残る。人間関係の記録は残る。情報は時間を味方につける。時間が経つほど記録は重みを増し、やがて説明責任へと変わります。ロシアはこの情報環境を脅威と認識しました。だからこそ、ウラジミール・プーチン政権の下で選ばれたのは遮断という戦略でした。暴露が敵であるなら、分断された情報空間こそが防衛線である。そうした冷静な判断です。日本は別の選択をしました。ここでは情報はほとんど禁止されません。その代わりに文脈化され、和らげられ、そして先送りされます。海外で大きなスキャンダルが起きても、報道の焦点は事実関係は未確定、法的判断はこれからという慎重な言葉に置かれがちです。NHK をはじめとする主要メディアは公式発表と社会的安定を重視します。これは弾圧ではありません。自制です。しかし、ここで重要な点があります。力による沈黙も、礼儀による沈黙も、結果として現実を形作る。ロシアのモデルは明示的です。脅威、禁止、統制、そして孤立。日本のモデルは暗黙的です。脅威、歪小化、日常化、そして暴虐。どちらも安定を目的としています。どちらも混乱を恐れています。ただし、恐れている時間軸が違います。ロシアは今の暴露を恐れる。
日本は後の社会的断裂を恐れる。ここで私たちは自問しなければなりません。不都合な真実を先送りすることで社会の調和は本当に強くなるのか、それとも後により大きく崩れるのか。江戸時代、反体制的な思想家が必ずしも処刑されたわけではありません。彼らは時に意味のない役職につけられました。生き延びました。しかし思想は消えました。秩序は保たれました。少なくともしばらくの間は。沈黙は現実を消しません。沈黙は現実を蓄積させるだけです。データは消えません。ネットワークは国境を越えます。暴露は起きるかどうかではなく、いつ起きるかの問題になりました。成熟した民主社会に必要なのは何でしょうか。噂と証拠を厳密に区別する力、過剰反応に陥らず、しかし検証を怠らない姿勢、不快な事実に耐え、冷静に議論できる市民性。透明性なき安定は脆弱さです。責任なき透明性は混乱です。私たちが目指すべきはその両立です。最後に皆様に問いを残します。次の国際的な情報公開が起きたとき、それは必ず起きます。私たちは透明性を恐れる社会でしょうか、それとも冷静に理性的にそれを受け止められる社会でしょうか。民主主義はスキャンダルを避けることで生き延びるのではありません。スキャンダルを消化する力によって生き延びるのです。その選択が私たちのメディアの未来を決め、民主主義の強度を決めます。ありがとうございました。